Республикӑн тӗп хулинче вара ку ыйту кӗҫех татӑлмалла. Тинех Шупашкарта юр ирӗлтерекен куҫса ҫӳрекен станци ӗҫлеме пуҫларӗ. Ӑна трактор тӑвакансен проспектӗнче вырнаҫтарнӑ. Пӗр сехетре 60 кубла метр юр ирӗлтерме пултарать ҫак хатӗр. Юра ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкара ӑсатаҫҫӗ. Ун пирки нумаях пулмасть Дорекс компани килӗшӳ алӑ пуснӑ. Кӑпӑкланса ирӗлет юр. Тонна-тоннипе кунта шурӑ кавире илсе килсе сараҫҫӗ. Ишев савӑтӗнче туса кӑларнӑ хатӗре ахальтен вулкан ят паман. Пӑхсан пысӑках мар пек, ҫапах та хӑвачӗпе вӑл ҫав тери вӑйлӑ тесе палӑртаҫҫӗ унпа усӑ куракансем. Ҫитменнине вӑл хула тӑрӑх ҫӑмӑллӑн пӗр ҫӗртен тепӗр ҫӗре куҫма пултарать. Ҫавӑнпа ӑна мобильлӗ станци теҫҫӗ. Тӗрӗслесе хута янӑ хыҫҫӑн пирӗн юр ирӗлтерекен аппарат ҫӗрӗн-кунӗн ӗҫлеме тытӑнать. Пирӗн операторсем не вӗрентнӗ, юр ирӗлтерекен аппарат пӗр сехете 40-60 куб юр ирӗлтерет. Вӑл юр кӑпӑшка или пӑрлинчен килет. Пӑрлӑ пулсан, конечно, вӑл сахалтарах ирӗлтерет. Кӑпӑшка юра 60 кубометр сехетре ирӗлтерет. Юра ирӗлтернӗ хыҫҫӑн хӑйӑртан, вак чултан тасатнӑ шыва ҫумӑр пухӑнмалли шӑтӑка антарса яраҫҫӗ. Унтан ирӗлтернӗ шӗвеке вара шыв тасатакан сооруженисене ӑсатаҫҫӗ. Ҫӳп-ҫап тӗпӗнче юлать. Коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем ӑна смена вӗҫленеспе тасатаҫҫӗ. Канмалли кунсенче ҫӗре яхӑн рейс тухнӑ ҫак станци патне. Каласа хӑвармалла, кӑрлач уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен ку станцие тӗрӗслеме ҫеҫ пуҫланӑ-ха. Пӗр сехетре вӑл тӑватӑ самосвал юр ирӗлтерме пултарать. Дизельпе ӗҫлет. Куҫса ҫӳресе юр ирӗлтерекен станцие Ижевскра туяннӑ. 2 миллион та 200 пин тенкӗ ытла тӑрать. Ку станци хӑйне ӑнӑҫлӑ кӑтартсан Шупашкар хула администрацийӗ малашне тата теприсене туянасси пирки те ыйту тӑратать. Унсӑр пуҫне юр ирӗлтерекен куҫса ҫӳремен пысӑк станци те тӑвасшӑн.